Ta'ala tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allah yurmen, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗoo. O wi'i faslun, keerol maa dambugal yewtayngal fii julde juma. O wi'i wal jum'atu, julde juma nden, juulugol juma fardu aynin, ko farilla toɗɗiiɗo, farilla mo tawata goɗɗo goo waawataa waɗande oya. A wi'ino fardu ayn, si nama fardu ayn, haray waɗɗo shari'a on no ɗaɓɓiri gooto bee yo waɗu. Ko oɗa waɗi kon lontataako ko oɗa waɗi kon. Fardu kifaaya, haray waɗɗo shari'a on ko ɗaɓɓi ko yo golle ɗen waɗe. Kono toɗɗaaki waɗoowo. Si woɓɓe goo waɗi, haray ɓortii ɓe waɗaali ɓen. Si wonno hay gooto waɗaali, ɗon haray gasa ɓe waɗde ɓen fow no jogii bakkaatu. Wano fardu ayn, laɓɓintinnagol, juulugol, hoorugol, hajjugol, ɗiɗo fow ko fardu ayn, e goɗɗi goɗɗi tawata goɗɗo waɗantaa oya. Juma on no fottana hakkunde mofte ɗen, wonde si tawii shartiiji ɗin timmi e hoore neɗɗo on, haray juma waɗɗike mo. Ko yewta en shartiiji ɗin. Ka jumla, yo taw on tigi ko julɗo, ko hellifaaɗo, ko marɗo hakkil, ko gorko, ko dimo, ko selluɗo, ko wonɗo ka muuɗum, tawa ka o woni ɗon juma no takko ɗon. Si ɗii ɗoo timmi, haray juuloygol juma ngol ko obligatoire, ko forcé, ko bee o waɗa. Laaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, ɓe accay ɓe yaagol jumaaje jokkondirɗe. Ɓe accay tultugol ka juma, ɓe yaha ɓe juula juma on, so wonaa ɗun Alla udday ɓerɗe maɓɓe ɗen. Kambaaji moolnaaɗi no ari fii e hoore ɓen salotooɓe yaagol juma, tulta juma on, tawa naa nganto ngo shari'a qirritii. O wi'i ɗoo, "Wassa'yu ilayha", yahugol ka juma, "waajibun", no waɗɗii, "alal ba'iidi", e iwoowo ka woɗɗi, woɗɗitiiɗo, no waɗɗii mo yo yahu ka juma, "qabla nidaa'i", ko adii noddinaandu juma ndun, "bi miqdaari", embere, "ma yudriku", ko o hewtata juma on. Tawi hakkunde makko e juma on no woɗɗi, fokkitangol juma on no waɗɗii mo ka tawata o hewtoyay tawa juma on juulaaka, noddinaaka. Ɗon hara yahugol ngol no waɗɗii. Li anna ma la yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibu. Si tawi anndi jooni hakkunde ma e juma on, ko fanɗi o a waɗay 30 minutes seppaaɗo. 30 minutes. Idan a fokkutugol an 30 minutes waɗɗike ma. Ɓay si a feƴƴi, a acci haa lutti ko timma 30 minutes, si a yahi a hewtoyta, a tawi ɓe gayni juulde juma on. Idan nde juulugol juma on no waɗɗi ma. Idan fokkutugol ka tawata ɗon a hewtoyay juma on, ɗun ɗon no waɗɗi ma. Wa alal qaribi, e no waɗɗo yahugol ka juma wonande ɓattiiɗo juma on, fewndo honde, o wi'i bi zawali shamsi, ka dirtugol naange ngen. Tuma naange ngen liiƴi e hoore, ko ɗon haray waqtu juma on naati. Ɗoo si ko ɓattiiɗo hara ko yalta ka suudu mum, fayda naata ka juulirde. Hakkunde mum yona 1 kilomètre. Ko tawata oo ɗoo, ko honde wiyetee immo no yaha ka juma? Waɗɗike ma yahugol ka juma. Ko si waqtu juma on hewti. Amma woɗɗitiiɗo, naa tuma waqtu juma on hewti de. Ko ka tawata ɗoo yo o eɓɓi, o inni ɗoo, ko si ko fewndo ɗoo mi yalti, si mi tawoyee juma on. Haray ko ɗon waɗɗotoo mo yo yaltu. Amma ɓural ngal, e ko yahugol law, ko ɗon ɓuri moƴƴude, hay si ko ɓattiiɗo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o maaki, "من ذهب في الساعة الأولى، في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنة، ومن ذهب في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن ذهب في الساعة الثالثة فأنما قرب كبشا، ومن ذهب في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن ذهب في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة." O maaki mo yahi ka sa'a arano, ka première l'heure, leere aranere nden, a sikkay haray baraaji ko heɓata kon ko waɗɗo sadaka ngaari ngelooba. Mo yahi ka leere ɗimmere, a sikkay baraaji ko heɓata kon ko waɗɗo sadaka nagge. Ka leere tammere, ko beru baraaji waɗɗo sadaka ngaari baali. Ka leere nayaɓere, ko baraaji beru waɗɗo sadaka gertogal. Ka leere jowaɓere, ko waɗɗo sadaka woofoonde. Ko nii ɓurdiri. Karamokooɓe ɓen, ɓe luutondiri non ɗii sa'aaji wi'aaɗi ɗoo. هل هي ساعات أو أجزاء من الساعة؟ Ko leereeji, kaa ko leere wootere feccaande ɗe pecce joyi? Maanaa, si ko leere feccaande pecce joyi, haray ko telen wano 12 minutes, 12 minutes, 12 minutes. Si tawi ko leere, haray ko ɓorde 10 heures. 10 heures, 11 heures, 12 heures, 13 heures. Haray, maanaa, ko 9 heures kan. 9 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, 12 heures, 13 heures. Imam Malik kanko o ƴetti wonde ko leere gooto feccaa ɗum. Ana konti ko 12 heures on tun. Ko e nder 12 heures, omo yahi 12 heures 00. Ana haray no wa'i wo si tawi ko ngelooba o waɗi sadaka. 12 heures 12, no waawi si ko nagge. 12 heures 24, no waawi si ko dammol. Wano non, ko non kanko o sendiri. Luttuɓe inni o ko leereeji ɗin tigi. Ɗum ɗoo ko ɓural ngal, ko faalaade heɓde bonus. Allah subhanahu wa ta'ala o imminay malaa'ikaaɓe ara daroo ka dambuɗe juulirde, juulirɗe juuleteeɗe juma ɗen. Ɓe jogii kaydiiji maɓɓe e karambi maɓɓe. Arɗo wo, ɓe winda kaari mo kaari, kan kadi o ari, ko leere tel o hewti. Ko non ɓe windita, ɓe windira non, wonɓe arde ɓen haa si almaami naati, almaami naati, ƴawi kawre ganngunal, "Salaamu aleykum wa rahmatullah," jooɗike, ɓe ñobba kaydiiji maɓɓe, ɓe watta karambi maɓɓe ɗin ka jiifa. Ɓe jooɗoo, ɓe heɗoo khutba on. Hannde kadi arɗo ɓaawo ɗum no wo winndataake. O heɓay juma on. Ani crédit on o heɓay, kono bonus on o heɓataa. O wi, "ولوجوبها وقيل بالأذان," wi'aama wonde ɓattiiɗo ko honde waɗɗotoo mo yahugol ka juma, ko noddinaano, ɗum ko si noddinaama. Woɓɓe inni ko si waqtu on naati, ani naange liiƴike hoore. Woɓɓe inni o ko si noddinaama, ko faandaa noddinaandu ndun ɗoo, ko noddinaandu tawa almaami on naati, o jooɗii ka ganngunal. Ndun noddinaandu ɗon harmirta yeeyugol e soodugol mo juma waɗɗii. Ko ndun ɗon harmirta sincugol yaadu, fokkutugol, depaarugol. Ndu ɗoo ko woɓɓe inni ko tuma almaami naati o, ko ɗon waɗɗotoo ɓattiiɗo on yahugol ka juma, woɓɓe inni o ko si naange liiƴi ka hoore, hay si almaami naataali. ولوجوبها سبعة شروط. No woodani waɗɗagol juma ngol shartiji jeɗɗi. Yani shartiji jeɗɗi ko si ɗin ɗon timmi e neɗɗo, si juma on waɗɗoo mo en jumloɗi naane. الأول, sharti arano on, الشرط الأول التكليف, ko fawegol. O woni fawaaɗo, ko hellifaaɗo marɗo hakkil. فلا تجب, juma waɗɗataako على صبي, e paykun, kun hellifaaka, juma waɗɗaaki mo dey. So juuloyno juma o heɓay baraaji. Kono so juulaali, o nanngitirtaake. Wala majnunin, wonaa feetuɗo kadi. Feetuɗo kañum hay so juuli juma ƴettetaake. Wa nahwihima, e ko nandi e ɓee ɗoo ɗiɗo. Athani, charte ɗimmo on, fii yo juma waɗɗo goɗɗo, alhurriyatu, ko ndimankaagal, ko ndimu. Fala tajibu, juma waɗɗataako, ala abdin, e hoore jiyaaɗo. Wala man fiihi, wonaa on mo woni e mun, sha'ibatu hurriyatin, ko jilli e ndimankaagal, seeɗa e ndimankaagal. Goɗɗum e makko, seeɗa e makko ton ko dimu, seeɗa ton ko jiyaaɗo. Wano honɗum? Wonɗo e sottitaade. O haaldi kanko e jeyɗo mo on jooni, yo ittu goɗɗum fii yo hettu hoore makko. O fuɗɗike. Innen ko million 10 ɓe haaldi. Ɓe haaldi lewru kala ko 500 000 o wersata. O wersi wano lebbi jeego, ɗum ko 3 millions. No lutti 7 millions. Oo ɗoo fiihi sha'ibatu al-hurriya wa sha'ibatu riqqin. Oo ɗoo seeɗa e makko woni dimu. Seeɗa e makko haa jooni ko yette sojo. Jooni non, ndaarete ko o yoɓi kon e ko lutti kon, ko honɗum ɓuri? Tawi ko ko yoɓi kon ɓuri. Ɓayra jooni o woni dimo. Jooni, masalan, o yoɓi 70%, luttike 30%. Dan oo ɗoo ko ka ndimaagu ɓuri ɓattorde. Oo ɗoo ka haqiiqa no waɗɗii mo yahugol juma. Woɓɓe inni, ndaarete e nder lewru ndun, jumaaje tati no waɗɗii mo, jumaare wootere waɗɗaaki mo. Si tawi ko o yoɓi kon ko 30%, no lutti 70%, oo ɗoo hara e lewru ndun ko jumaare wootere waɗɗii mo, jumaaje tati, ɗum ɗon ko jeyɗo mo on, ko on o kurkanto, sina hara on ɗon newnan mo. No jeyaa e tawooɓe yoga muuɗum ko dimu, yoga goo naa dimu. Si tawi jooni non yimɓe tato no kafi jiyaaɗo. Goɗɗo e maɓɓe inna min senngo an ngon, min on mi rinɗinii mo senngo an ngon. Senngo an ngon telen, min ko mi jeyno e maa kon, ɗum ɗo rinɗi. Jooni a anndi ɗoo, 33% e makko woni dimu. Oo ɗoo wi'uɗo ɗum ɗoo, si tawii himo yaajira, hara shari'a on no waɗɗini mo yo timmintin. O fuɗɗike moƴƴere nden. O mettinii mo kon ko lewñi. Won ko yette bariijo, iwa e wonde yette soo. No weli, yo rambusu ɗimmo e makko ɓen ɗiɗo geɓal maɓɓe ngal. Si mo mari. So o mara, kanko o waɗi ɓer ko mari feere kon jooni, haray jiyaa ɗon yo wakkilo o eto fii no sottora ko lutti kon kadi. Sabuna, Lislaamu yiɗaa njiyaagu. No qirriti goy ɓay no woodi. Kono yiɗaa yo neɗɗo luttu wonde jiyaaɗo. Lislaamu no yiɗi yonti hettu hoore mum. Yo wakkilo, kata kata no hettoɗaa hoore ma, hetta hoore ma. Oo ɗoo kadi, hay si tawii ko jiyaaɗo 100%, ko honno haɗi juma waɗɗoo mo? Lislaamu foygintinnani mo ɓay haray jeyɗo mo on no jogii haqqe e makko, wi'ugol, "Yahu waɗanaa mi ɗum ɗoo, yahu waɗanaa mi ɗum ɗoo." Yo jokku ɗum ɗon. Haqqe Alla on, Alla ni min mi muññanike ma. Juulu fana. Ka wonɗaa o fana on, na obligé be wona heɓa jama, heɓa almaami, heɓa khutba, heɓa ɗum ɗo, heɓa ɗum ɗa. O ɗon ɓuri newanaade mo. Ɗon si tawi hay ka ngesa, si jeyɗo mo on inni mo, "Yahu ka ngesa, yahu hiwana men colli ɗi." O yaha o hiwa colli, non o juula si fana heewi, o juula fana. Ma o inni mo, "Yahu ka wuro." Ka fana on tawi mo o juulay. Allah subhanahu wa ta'ala kanko haqqe makko on, o wi o muññike. O wi kono oo ɗoo mo tawata seeɗa e muɗum ko dimu, walakin yustahabbu lahu, kono no yiɗanaa mo non yo yahu ka juma. Ko woni so yahaali, o mara bakkaatu nangitirtaake. So yahi o juuloyi, o heɓay baraaji ko dimo heɓi kon. Tew e tew no fota ter. Kanko, ko o foygintinnana. So yahaali, o nangitirtaake, o windantaake bakkaatu. Baynama, or que dimo on, so yahaali, haray mo jogii bakkaatu, si tawi na nganto. وللصبي, no woodani paykun kadi, حضورها, tawegol juma on. Paykun kadi yo ekkintinne yahugol ka juma, o heɓa e baraaji. Kono waɗɗaaki mo non. Fii wi'ugol non waɗɗaaki mo, tawi non, non, ɓay waɗɗaaki mi, mi ko tuma waɗɗii mi wo. Si a acci huunde haa tuma, woni ko tuma waɗɗoyi on tigi, o heɓi duuɓi 15, o wowtaa ɗum, o annda, ɗum sattoya e makko, moƴƴi non, ɗoo yo wowtutu. Te neɗɗo ko ekkitotee ɗum, eltee ɗum e huunde. Ko ɗum waɗi korka kan wo, julde nden wo, on tigi ekkitete ka o woni paykun ɗon so ƴoƴi seeɗa. Nana maaki, "مروا أولادكم بالصلاة لسبع واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع." O yamire fayɓe mon ɓe juulugol si ɓe heɓi duuɓi 7. Ekkintinnugol ɓe, ekkita, on tigi woowa. Nde on tigi no helli foye, waɗɗoo mo tawa wurin ɗum kanko ɓowrino, na problème. Kono sa eltaali haa ƴoƴi, kara han. الثالث, sharti ɗimmo on, tammo on, الذكورية, ko ngorankaagal, wongol gorko. فلا تجب, juma on waɗɗaaki, على امرأة, e sonnaajo. Sonnaajo, juma waɗɗaaki mo. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, yimɓe tato juma waɗɗaaki ɗum. O maaki sonnaajo, e jiyaaɗo, e nawnuɗo. Ɓee ɗoo, juma waɗɗaaki ɓe. Kono si ɓe yahii juma, haray juma on no selli, ɓe heɓay baraaji ko luttuɓe ɓe juma waɗɗii ɓen heɓata kon, haray fukkanii ɓe kadi fanaa. Wi'ataake jooni kamɓe ɓay juma waɗɗaaki, ɓe yahi ɓe juuli juma, kamɓe yo ɓe juulu fanaa, ko fanaa waɗɗii ɓe laa. Haray fanaa on fukkike. الرابع, sharti nayaɓo on, الإقامة, ko ñiiɓugol, wonugol ka mum. فلا تجب, juma waɗɗataako, على مسافر, e hoore seteejo. Seteejo no foygintinnanaa nde wonnoo seteyaagal no wondi e tampere, no wondi e ɓitteende. Aray e nokkeeli goo tawa heɓugol ka lootoo, maa heɓugol ka sansa conci mum, maa hara no ɓitti. Allah subhanahu wa ta'ala no foygintinnani seteejo on, fukkani mo juma on. Julɗeele juuleteeɗe e darɗe nayi ɗen, no foygintinnani mo inni yo waɗu ɗiɗi, o wi'a ɗiɗi o yaafaama. O newnaani hawtugol kadi hakkunde wagtuuji kafuɗi wagtu ɗin, julɗeele kafuɗe wagtu ɗen, fanaa e alansara, on tigi hawtita ɗi juula ɗi fewndo goɗɗo e majji. Futuro e geeƴe kadi hawtita juula fewndo goɗɗo e majji. Ɗin ɗon fow, mene min rukhasi as-safar, ko e neweendeeji seteyaagal ngal, no e mun ɗoo kadi juulugol juma on. O wi'i, "إلا أن ينوي إقامة أربعة أيام." Si naa hara seteejo on, o anniyi ñiiɓoygol e nokkuure ka juma woni, o anniyi o wonay ɗon balɗe 4. So anniyi ko wonay ɗon balɗe 4, haray juma waɗɗike mo. Inna jooni neɗɗo immi ko mo fokkiti ɗoo e yahugol Labe. Kono mo jogii haaju hun Maamu. Bee o wona ɗon balɗe 4. O hewta ɗon e alarba. Imo anniyi alarba o, alkamisa o, juma o, asewe o, haray mo ɗon koye ala o feƴƴoyta. Ɗo haray nden jumaare ɗon waɗɗike mo yo juulu jumaare nden, o juulida e yimɓe ɓen ɗon. Ko waɗi fayda kontaama jooni, ko taakanjo ɗon. Haa tuma fokkiti feƴƴugol wo, kono mo rewde feƴƴa. O iwi Konaakiri ɗo e jumaare nden, o yahi Maamu, feppondiri juma no noddinana. Yalli hara no waɗɗii mo ko yo daro o juula juma on so feƴƴa. Ka waɗɗaaki mo. No walli fii ɗon yaari ɗo ni, no jumhuur yaari non waɗɗaaki mo. Mo waawi kontinde o yaha. So o darike ɗon o juuli juma on ka laawol, ella alaa, o heɓay baraaji juma. Kono so feƴƴi, o juulaali juma on, o juuloyi fanaa, o hiɓɓindiri fanaa alansara, o juuli, o nanngitirtaake, haray o alaa bakkaatu. Jumhuur en kañum yaari ko wonde si tawi neɗɗo seteejo, imma imo yahude, o hewtoyaali ka o yaata ton, kono o darike en hakkunde, ka hakkunde laawol. Si o wonii ɗon, o annike o wonay ɗon balɗe 4, hara ɗum non taƴii seteyaagal ngal. O ƴettii ñaawoore ñiiɓuɗo. Ko non so yahi o hewtoyi ka o yahata ton, kono wonaa luttugol ton o yahi, ko yahugol bero haaju o arta. So yahi o wonoyi ɗon, so anniyike kadi o wonay ɗon balɗe 4, so o yiltitoo, jumhuur e yaari wonde haray ɗon kadi taƴii seteyaagal ngal, o kontaama ko o ñiiɓuɗo, haa tuma o fokkiti artugol woo. Ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi non, ko yahata konnguɗi 18 no ɗon. Woɓɓe goo no inni ko on, si a fokkiti, a yahi haa e laawol, a dartike ɗon, wonugol ɗon balɗe. Beru woo balɗe ko wonɗaa ɗon. Ko a konti ko a seteejo. Haa feƴƴaa. Ko non si a yahi e nokkuure, ko wonugol naato ɗon anniyeɗaa wonugol permanemment. Ko séjour seeɗa arta. Ɗon hay sa wona e lewru, lebbi 2, lebbi 3, ɓe wi kamɓe ko a seteejo. Ɓay tun na ɗon won, a anniyaaka luttugol ɗon. Ko anniɗaa ko artay kama. Ɗon ko wonɗaa ɗon wo ko a seteejo, a ɗuytay. Woɓɓe happi inni ko balɗe 18. Yeru kon laaɗo wonno Tabuk kon maa ko wonno Makka kon. Woɓɓe wi balɗe 19. Woɓɓe inni balɗe 15. Woɓɓe inni balɗe 20. Woɓɓe inni balɗe 12. Haala ɗuuɗuka no ɗon. Mo bee no mari dalil, no mari ka jogitii. Anndugol no hiɓɓinirgol ɗin non dalilji, ko ɗum ɗon woni ko metti fii moƴƴi non. Kono, ngol konngol jumhuur ɗoo, wonde si on tigi woni annike wongol balɗe 4, mani o annike o juulay ɗon waqutuuji 20, julɗeele 20, ɗon haray yo timmin, ko ɗon ɓernde an nden ɓuri waalaade e muuɗum. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ad-diyafatu thalathun." Koɗu ko balɗe 3. Maanaa koɗu ko balɗe 3, si feƴƴi balɗe 3 arante woni ta kanjo. Maadaama non koɗu ngun, on Nelaaɗo happi ɗum ko balɗe 3. Ɗan haray, si ɗe o anniki feƴƴinay balɗe 3, ɗen haray jooni yo ƴettu ñaawoore ta kanjo on. Alkhamisu, sharti jowaɓo on, al istitanu, ko hoɗugol, bi mawdi'in, nokkuure, yustawtanu fiihi, no hoɗee e nden nokkuure. Ko wongol hara no hoɗi. Amma al badu ruhal, ala qawlil jumhur, la tajibu alayhimul jum'atu. Yimɓe ngaynaakooɓe, hoɗa egga en, hoɗa egga. Yaha ɗo ruuma ɗa, seeɗoya ɗa, dabboya ɗa, settoya ɗa. Yani, ka settata ɗon, fewndo setto, ko ɗo woni e wonde ɗo, wona ɗon, jokka daabeeji mun ɗin ɗon, ɓay ko ɗo moƴƴani ɗi. Si feƴƴii ɗon ko ñaametee kon lanni, maa ndiyan ɗan ɓeeɓi, nana innde kadi nokku kaari ɗo, awa ton, ndiyan e ko daabeeji ñaamatano ton, sogga kadi. Mooɓa tantoye mun koy sogga, yaara ton. Ɗon kadi wona ɗon beno ndungu ngun. Si ndungu ngun gasi, ɗon kadi tawa hannde kadi ko ñaametee lanni maa ndiyan lanni ɗon. Inna nokku kaari, mahen ton, sogge yaaren ton, sogga kadi egga yaara ɗon. Wona ɗon dabbunde nden fof. Ɗon kadi tawa wuki, sogga yaara, ceeɗoya nokku goo. Sifa ɓen ɗon, ɓen ɗon hoɗa egga, jumhuur en wi'i juma waɗɗaaki ɓe. Ɓe cuuɗi alaa. Ko tantihoy, maa ko togohoy, maa ko cuhoy wuro, ko non wona e waɗeede. Temporaire, seeɗa, muaqqat, lewru, lebbi 2, sotta ɗon kadi, acca ɗum ɗon, ɗon nannga laawol mum yaha kadi. Yahoya nokku goo kadi, waɗa ɗon dingira, wona ɗon kadi seeɗa, feƴƴa. Ko non woni no jokkondiri e daabeeji ɗin, kanan innde ndiyan e ko daabeeji ñaamata o no yaada ɗon, wona ɗon seeɗa kadi feƴƴa. E ɗo aray, juma waɗɗaaki ɓe. Ko non sen inni ko yaaɓe waɗuɓe camping. Jooni ko militaire ɓe yahi nokku goo ɗon wongol ɗon lewru maa lebbi 2 internugol. Si ɗon feƴƴi ɓe immo ɗon kadi ɓe hoota maa ɓe yahoya nokku goo kadi. Sifa ɓen no ɓen fof ko ruhal, ko eggooɓe wona seeɗa feƴƴa. Cuuɗi alaa mahaaɗi. Ɓe inni haray o ɓen ɗon juma waɗɗaaki ɓe. Ɗon kadi no yeddondira moƴƴi hakkunde karamokooɓe ɓen e zahiriyankooɓe ɓen, e ba'du ahlil hadith, ɓe inni hay ɓen ɗon juma no waɗɗi. As-sadisu, sharti jeegaɓo on, al-qurbu, ko ɓattagol ka juma on woni ɗon. Bi haythu, nokku, la yakunu, laatataako, minha, fi waqtiha, bi haythu la yakunu minha fi waqtiha. Nokku ka tawata o wonataa ka juma on juuletee ɗon fewndo waqtu juma on. Naa ɗon o woni. Kanko ka o hoɗi ɗon, no woɗɗondiri e misiide nden. Maa no woɗɗondiri e saare nden. Ala akthara min thalathati amyalin, kono hara ɓura mayluuji 3 hakkunde makko e ka juma on juuletee ɗon. Ka o hoɗi ɗon e ka juma on juuletee ɗon ɓura mayluuji 3. Mayl no eɓɓa ko tele 1700 mètres, woɓɓe inni 1800, woɓɓe inni 1850, woɓɓe inni 1750. Ani, no takdir on no luutondira moƴƴi, ko kilo do, kilo leydi e seeɗa. Hewta kilo 2, ɓuri kilo e feccere. Ɓuri kilo e feccere leydi, hewtaali kilo 2. Woɓɓe no inni maanaa mum maylu 3 ko kilo 5 leydi. No serti takdiraatiji ɗin hakkunde kamɓe ɓe géographie ɓen annduɓe fii leyɗe ɗen. No wayi ɗo mayluuji ɗin 3 ɗo, ko fanɗi woo ɗi eɓɓante kilomeetreji 5 leydi. Si tawii an ka hoɗuɗaa ɗon, e ka juma on juuletee ɗon, hakkunde mon no ɓuri kilo 5 leydi, ɓe wi'i haray waɗɗaaki ma yahugol. Sa yahii non a mari baraaji. Ara ko bus kadi, ɓay cilal ngal ciliɗaa woo ɗon, a windante sabu maggal baraaji, a fukkante sabu maggal bakkaatu. An non so on tigi seppii ɗon kilo 5, maa kilo 6, ɗum haray ko baraaji buy. Kono so on tigi yahaali, o nanngitirtaake. O wi'i ɗo, wa huwa al-qadru alladhi, o wi'i wo ɗi mayluuji 3 woni embere nden, yablughuhu, no hewtoya e mayre, as-sawtu, hito, ar-rafi'u, toowuɗo. Idha kanat ar-riyahu sakinatan, si tawi keneeli ɗin no deƴƴiti. Wal aswatu hadi'atun, sowtooji, hitooji ɗin kadi no deƴƴiti. Wal mu'adhdhinu, tawa noddinoowo on, sayyitan, ko welɗo daande, toowuɗo hito. Kanko eɓɓiri ni jooni mayluuji 3, koko tawata fewndo hara hendu alaa. Keni wifoowi, wifoowi. Ɓay jooni si hendu naɓay hito. Si tawii jooni ko gaa faalɗaa hito ngo yaaru, hendu no iwrude ton, hendu naɓay hito ngo, ngaa ngo muutataako. Si tawii ko ka faalaɗaa yo hito ngon yaaru ɗon, ko ɗon hendu woni e yaarude, hendu naɓa hito ngon ka muuti. O wi'i tawa ɗum hara hendu bigi baga alaa. Sonkooji kadi alaa, no deƴƴiti. Innen ko jemma. Alaa ko woni e ŋuurude, alaa ko woni e ŋeerude. Tawa sallijon ko toowuɗo hito. So noddi ɗum, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ka hito makko ngon sakkitorto ɓe nande hito makko tan, "Ah, a sikka hito noddinaano? A nani? Hilnike lan." Kono, ay, mi nani ko noddinaano. Ɓe noddini. Kono taw sa feƴƴi ɗon ko fanɗi o, sa yaari yeeso ton, a nanata. Ka hito ngon hatti ɗon. Idan haray ko ɗon wi'etee mayluuji ɗin 3, ko ɓen ɗon, ɓorde ɓen ɗon heɓi ka noddintee ɗon, ko wonɓe hakkon ɗon ɓen, ko ɓen ɗon juma waɗɗi. Ɓe wonɓe toonin ton, juma waɗɗaaki. Ɓe dallinori ɗo, o bunɗo arnooɗo, tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, ko mi mawɗo, bunɗo, mi alaa ko ɗowammi. Ene newnanan mi juula ka suudu an?" Nelaaɗo maaki, "Ella alaa. Juulu ka suudu maa." Ko a mawɗo nayeejo, ko a bunɗo, a maraa ko ɗowe. An juulu ka suudu maa, an hiɗa jogii nganto. O welti, haa o fokkiti, o yahi seeɗa, lan maaki, "He, he, he, ciyakke, ene, a tasma'u nida, si noddinaama a nanay ka juulirde?" O wi, "Hii de, mi nanay." O wi, "Fa ajib, awa nooto. A nanii ko noddaa ko, nooto." Ɗa ko ɗo ɓe holli wonde ɓay Nelaaɗo happanii mo jooni si himo nande. Kala ka tawata noddinaano ndun no nanoo, haray ɓen ɗon nanuɓe waɗɗike ɓe, ɓe nooto. Kono wonaa noddinaandu nanorndu micro. Wonaa microji ɗin dey. Ko hara ko naturel, hunduko salli jooni tun. Si o noddinii kala ka hito makko ngon hattoyi, haa ɗon ka hito makko ngon hatti ɗon, ɓen wonɓe hakkunde ɗon juma no waɗɗii ɓe. O ittintini ɗo, o wi'i, taban ɗun ɗo ko si tawi wonaa e saare wootere. Si ko saare wootere fof no jokkondiri, ɗun ɗon hay si mayluji no ɓuri goy ɗun, hay so tinantaa noddinaandu ɗun. Si fof ko hoɗo wooto, misiire wootere, maa saare wootere, cuuɗe no jokkondiri, hay si no yoni kilo 5, 6, ara no waɗɗi on tigi argol. Wo, wa mabda'ul amyal ath-thalathati min al-manar. Ɗiɗo mayluuji 3, innaadi ko si on tigi no e hakkunde ɗin ɗon. Ko honto fuɗɗetee eteede? Maylu on ko etugol, ko meesirgol. Ko honto fuɗɗetee? Ɓe wi'i minal manar, ka soorooru juulirde nden. Anndi hari ɓaawo ko sallijon ko e ƴaw ka soorooru dow o noddina. Ka salliji on ƴawata noddina ɗon, ko ɗon fuɗɗetee eteede, meesireede, on ti jokka ɗon non. Haa ka heɓoy mayluuji 3 o, o siifa ɗon, ina wala, ko haa ɗo. Onon wonɓe ɓorde ɗo heɓi ka juulirde ɓen, onon ɗo no waɗɗi on. Onon wontirɓe tooni gaa ɓen, ko si on faalaa yahon. Si on faalaa ka juulee fanaa. Ɗo ko konngol goo. Wa qiila wi'aama, honto fuɗɗetee etugol ngol? Min tarafil baladi, ko ka saare nden hatti ɗon. Ka misiide nden hatti ɗon, ka hoggo misiide nden. Ko ɗon fuɗɗetee eteede. Ɓorde hoggo ngon ɗon heɓi soorooru ɗon, ɗun ɗon kontataake. Ko ɓaawo hoggo ngon, ko ɗon fuɗɗetee eteede ɗon haa ka heɓoy kilo 3 o, maylu 3 o. Laalla ko ɗun ɗon ɓuri jiccinde. Ƴettugol, hara fuɗɗagol etugol ngol, ka ɓaawo hoggo misiide nden. Woni wal maylu alal mashhuri, ko wi'etee maylu kon e ko lolli kon, konngol ka madhab Imam Malik, maylu, o wi kama sayati no ari, wano arirta non yeeso, o wi maylu gooto ko alfu dhira'i, alfa dhira'i, ko sogone guluuji 2. Hari law ko non ari eɓɓirtee ko sogonal e kuulal. Kuulal on ni ko mètre 2. Si tawi ko neɗɗo hakindiiɗo, wano min ni, sa ƴetti ɗo, a addi ɗo, mètre 2 on ko mankoyta kon haray ko seeɗa. Jooni non, sogonal ngal ko ni ko ɓurde soɓɓundu junngo on ɗo heɓi hoore kolli ɗin. Ɗun ɗo woni sogonal. Ɓen sogore 2 e ndannguwal. Sogore 2 e ndannguwal. Ni waɗa ni, ni waɗoya ni. Hari ko ni eɓɓirte. Hari centimètre alaa, millimètre alaa, hein? Ko ni go'o, ɗiɗi, tati. Ɗo non, ɗo ko feccere mètre. Puisque ɓorɗo heɓi ɗo, e ɓorɗo heɓi ɗo, no fota. Attan ɗun ɗo no fota. Jooni non, haray si ko non, alfa dhira'in, sogone guluuji 2, ɗun ko mètre wuluure. Ko mètre wuluure, si ko ɗun mètre wuluure, ɗun ko 1 kilo leydi. Haray no serti e no ko hottaa ɗun. Kono ka haqiiqa, maylu gooto no ɓuri mètre wuluure. Ko mètre wuluure e teemeɗɗe telen jeɗɗi haa yeeso ton. O wi'i, "والتحديد بالمسافة المذكورة." Eyo, o addi tanbihu on. O wi'i, "والتحديد", happirgol, waɗirgol keerol, "بالمسافة المذكورة", e nde yolnde, nde lowre jantaande ɗoo, ɗun ko mayluuji 3, ɓorde imma, ɓorde ka soorooru juulirde, a ɓorde ka juulirde, haa heɓa mayluuji 3, maa konngol goo ɓorde ka hoggo misiide nden, haa heɓa mayluuji 3, ɗun ɗoo, "إنما هو في حق الخارج عن بلد الجمعة." Wo ɗun ɗoo ko haqqee wonɗo yaasi saare juma nden. Ko mo hoɗaaka misiide, ko on wona eɓɓaneede ɗun ɗoo. "وأما من هو فيها فتجب عليه." Amma oo ɗoo mo juma on wonɗo ka saare ka juma on woni ɗon, on ɗon juma on hara no waɗɗii mo, "ولو كان من المسجد", hay si tawii hakkunde makko e juulirde nden, ɓorde ka juulirde, heɓi ka o woni ɗon على ستة أميال, ko mayluuji 6. Ko no o faalaa wiide ɗoo? Ko o faalaa wiide ɗoo, mi tanƴini, jooni an ko ka misiide ɗon jeyaɗaa. Galle maa ɗen ko ɗon woni. Innen a yahi a soppoyi ngesa. Tawa hakkunde misiide nden e ngesa ka soppuɗaa ɗon, ko mayluuji 6 woni ton. Sa yahi ka ngesa maa ɲande juma, no waɗɗi ma artanoygol juma on. Amma mo tawata hoɗo mun ngon kaɲum, ko ka ngesa maa mban an ka woni ɗon. Kanko ko ɗon woni hoɗo makko ngon. Hakkunde makko e misiide nden, e mayluuji 6 no hakkunde maɓɓe. Kanko waɗɗaaki mo. On fow yo nokku ngootu. Kanko waɗɗaaki mo, ɓay kanko ko ɗon o hoɗi. An no waɗɗi ma, ɓay an naa ɗon hoɗuɗaa, an ka misiide hoɗuɗaa. Fii kala a yahi ka woɗɗi. Kono ko yaa dogo artana. Parce que an naa permanemment, an ko yaaɗaa ɗon ko juste ko no gasa ko beru fewndo ngesa tun. Kanko non ko ɗon o hoɗi. Ndungu e ceeɗu e dabbunde e setto e fewndooji ɗin fow. Ko ɗun o faalaa wiide ɗoo, wonɗo e leydi ka juma on woni ɗon, kanko ko o yahi ka woɗɗitoyi woo, hara juma on no waɗɗii mo. Amma hoɗuɗo hara naa ka juma on woni ɗon, oo ɗoo si tawii no woɗɗi tampinay mo, haray juma waɗɗaaki mo. Ko nii ɓe eɓɓiri, fuqahaa en ɓe etoto tun, ɓe ɓattingol. Honɗun woni daabito on? Tigi on, ko si tawii ka wonɗaa ɗon an, hakkunde ɗon e juma on, no woɗɗi woɗɗugol, tawa tampinte seppugol ngol yaha moƴƴi. A nanataa hito si noddinaama few. A seppugol yaha ton, no wondi e sonja. No anndaa si woni wano kilo 7 en, kilo 8, seppugol yaha ɗon juma, yaha seppa kadi arta. Ɗun ɗon haray no satti. Ɗoo, si tawii a alaa ko waɗɗoɗaa, haray hiɗa yaafa juma on ka waɗɗagol. Sa ƴetti ɓurngal teddude ngal a yehi, a heɓay baraaji sowondirɗi. Kono non sa yahaali a nanngitirtaake. Amma non jooni fewndo ka masinji woodi ɗoo. Si tawii hiɗa jogii machine on, hiɗa jogii ko machine on ɲaamata kon, carburant on, haray no waɗɗi ma yahugol. Si tawii a maraa machine, maa aɗa mari machine kono a alaa carburant muuɗum, maa coggu carburant on e tampina jiifa on haa wonde tawa haray no gasa ɓeynguure nden heɓataa ko ɗumanno, ɗoo kadi haray fof mum haray ɗa yaafa. Ko ɗum ɗoo woni daabito on. Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗaa lettugol en, o yiɗaa tampingol en. ما يريد الله أن يجعل عليكم من حرج. Allah yiɗaa waɗangol en ɓitteende. Ko ɗum ɗoo woni daabito on, haray fii mun. السابع, jeɗɗaɓun ɗum e shartiji waɗɗagol juma, الصحة, ko cellal. فلا يجب، فلا تجب, juma waɗɗataako على مريض, nawnuɗo. Tawi on tino nawni, nawnaare nde waawataa ko yaadaade ka juma, haray mo yaafa. No e ɗum, hay si naa nawnaare wallinay nde on tigi. Kono si tawi on tigi yahi ton, o lorra yimɓe ɓen, wano jooni innen mo jogii temmeere luuɓunde. So yahi takko ɗon fof hara no luuɓi. Hay si mo waawi yaade. Yo accu ɗum. Ma, mo jogii puƴe, puƴe ɗen, ma nawnaare raaɓaynde. Hein? Wonde Covid on. Hay so yahaali. Ma taw ko nawnaare ɓanndu ndun tigi, ɓanndu ndun no tenata, teddi seppugol ngol wata seppude. Koyngal makko ngal no heli, ma e ngal huɓi, ma mo nawni nawnaare, o giilete so darike. Sifa no ɗum ɗon, mo jogii nganto. Yo wonu ka makko o juula fana on, e alhaali no o waawiri o. O wi'i, "Wa in sahha qabla an tuqama lazimatuhu." Si tawi non o selli, ado juma on darnaneede, himo takko juulirde nden, haray waɗɗike mo dey yo aro. Jooni mo joginoo vertige, yani haqqille makko ɗen, o immoto daro tun haqqille ɗen, ɗe no man haqqille ɗen bona, o giile. Yaari ɓorde ka weetuno, ko non, so o immike tun, o giilete. Yahi haa woni 13 heures, almaami waɗi khutba, ka gaynata ɗon, o immi o tawi hay fus. Allah ndikkinii mo. Yo dogu kisan, furr, haa ka juulirde, o juuloya. Ɓay ko accira farilla, accira sabu nganto, si nganto ngon iwi ko yon tigi waɗu. Haray arti ka wonnoo ɗon. Haray waɗɗagol ngol waɗɗike mo. Fewndo wo ka o selli, tawi o waaway taweede heɓugol darnde wootere e juma on, waɗɗike mo yahugol tawee juma on, o juulda e maɓɓe darnde wootere, si ɓe salmini, o immo watta ɗimmere nden ɗon, o heɓa juma on. Ko si tawi non woni ndikkaali fes haa ɓe gayni, hay si ko ɓaawo ɓe gaynugol, o ndikkoyi ɗon, haray ko waɗɗi mo ko juulugol e fana on. Yani kala mo juma laawi sabu nganto, haray ko juma o yamira, ko fana o yamira yo juulu. E darɗe man ɗo, puisque dammugal ngal no juuti. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en kadi na faamu selluɗo, o arsika en kadi goltugo, jaɓana golɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Naam. Tawa no toon. No woɓɓe lanndi jooni wano e supermarché ji ɗin ni ka leyɗe Porto ɓen. Haray piiji dagiiɗi no yeeyee ton, piiji harmiɗi no yeeyee ton. Teewu kose haray no ton, beere no ton, e piiji dagiiɗi ɗin ɓuri ɗuuɗude. E no sella ka neɗɗo golla ɗon, o yoɓee. Si tawii na yeeyugol beere nden, wonaa rondagol nde paaka, haray no dagii. Si ko kose on, si ko naɓugol teewu kose maa yeeyugol, hara ko heeferɓe on tigi yeeyi, maa fittugol ton, maa lawƴugol, maa sifa on ɗum, haray no dagii. Kono beere kan, wonaa yaa yeeyu, wonaa yaa rondo, wonaa yaa paaku, wonaa yaa charge, wonaa yaa décharge. Ɗum kan tawaaka ton hay huunde. Amma kose on, si tawii ko yimɓe heeferɓe ɓen naa julɓe on tigi ɗumanni, haray no sinndi, no waawi on tigi, no waawi gollugol ɗon. Naam. Goɗɗo kan no lanndii ka ɓe fii salligi on. Jooni non, salligi neɗɗo, kono taƴugol muuɗum, ngal taƴugol muuɗum, sino gooto e tawi gooto. En salligagol fow to? En salligagol mara. Eyo, salligagol mara, salligi no maro, fannin salligi on bonaali. Ko on tigi ne, mo salligi keɗo salligi on haa o moƴƴi. Ko honde on ɗon salligi espirata, maana tawa o gollata hannde kadi. Ko si bonnooji salligi ɗin heɓii mo. En janngiino ɗin ɗon bonnooji salligi. Si tawi o itti henndu, aray on ɗon salligi boni. So yahi hurgo njano maa hurgo to sooko, on ɗon salligi boni. So o memondiri e sonnaajo e memondirgol faale, on ɗon salligi boni. So o ɗaanike ɗoyngol luggungol, on ɗon salligi boni. So o memi awra makko on, on ɗon salligi boni. Si on tigi yaltii ka diina, o naati, hay si ko yalta tun naatita, aray on ɗon salligi boni. Wano non non, wano non non. Kono si naa ɗum, tanki salligi on bonaali, ɗa waawi mo juulirde. On tigi no waawi salligaade fanaa. Salliganaade fanaa. O juulira on salligi ɗum fanaa wo. So o bonaali, o juulira mo alansara, o juulira mo futuro, o juulira mo geeƴo. No woodi woɓɓe goo selluɓe ɓe ma aldaa e ɓuuri, tawa ɓe waawi marde salligi ɗin non fof, waktuuji o juulira mo salligi gooto. Kono ɗum non, naye ɓen, e ɓe ɓuuri ɓen, ɓe mara feere ɗum non. Na, ɓen ɓawto. A lanndino. Na? jiyaaɓe ɗo. Tawi jiyaaɓe janngi haa faami fayde ɓuri ko jiyaaɓe mum o. Fayde yaa haa ɓe ɓurta, hara ɓe waɗa respecté jooni sariya hakkunde maɓɓe. Ko honno woni sariya hakkunde maɓɓe kamɓe ɗo alaaji? Ani jooni yette, ko faalɗaa wiide jooni yette soɓɓe ɓe jannga haa ɓe ɓura men menen yette bariiɓe ɓen. Yani tawa jooni haray ɓe yawitii men moƴƴi. Koy puloy. Koy anndaa e huunde. Ko ɗum faalɗaa wiide? Jooni ko telen senngo honngo, telen jooni wiigol yo ɓe waɗane, ɓe darna hoore maɓɓe juulirde, ɓe juula. Wonaa problème. Ɓe darna juulirde, ɓe juula. Ɓe waɗu hoore maɓɓe, ɓe waɗe almaami. Anndi ko wi'anoo jooni jiyaaɗo no añaa o waɗegol almaami raatibu, maa fattuujo, maa ɗo jogiiɗo ella, yarhamukallah, ko surrugol mo. Ko wona e pooɗondireede kon, si a wii ko ɗum henndotoɗaa, ko hay ayibaaji ɗi a wondaano ɓe wowlete. Na firi non, si a wonduno e ayiba on, on kadi yette soojo, on kadi wiyata huunde kaari. Allahu akbar. Awa, aduna geray goɗɗum. Hay ɓe anndaano, ɓen annda. Wano fattujo jooni, no gasa. Pay koy annda, koy ɗon hara ɓe annda. Ko mawɓe ɓen tun anndi. Fof ndaaray mo tun unso. Kono so wi jooni o wonay ɗon premier imam. Ko goɗɗo sortoto inna, moɗen awa en heɓi goɗɗum. On ma, o kadi fattujo, on e gombo. Nene makko nani heɓiri mo. Pay ko tigi tun, anndi jaka bappankaari en jaka ɓen. Ja, mi nani ɓe ina oɗo fattuɓe. Ko yeru ɗum ko nawde ma bonnay. Fattujo no waawi almaade, wona premier imam. E jiyaaɗo no waawi wonde premier imam. Ɗum ɗon fof. Aba jooni non, e o zamanu men ɗo, ɗum ɗon jooni, o kan hersa ɗon ɗum e wiino. Jooni, yettosooɓe inni kamɓe, naa ɓe yettosooɓe few, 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 few. Mo fijiri ɗum, ko si Allah jaɓi ɓe annday ko kamɓe laami jooni. Ɗum taw wono ɓe servata Allah, ɓe servata yette bariiɓe ɓen ka. Ala ngal ɗo jooni, alani ɓe janngi, ɓe faami. Alhamdulillah, ka dewe fof no fota. Ka dewe Allah fof no fota. Kurkaniɗo Allah o, ko on ɓurani Allah. Naam. Ɓeɗan watti, naam. Min lanndal an ngal, lanndal ɗe ngal no fotti, kono kadi faala faamude ɗo, e ɗo, ɗo faala wamde ko mi seeɗa seeɗa. Hakkunde nanɗo ɗo jeyi, kono alaa e junngo mum. E jeyaaɗo, jeyi ko, jeyi ɗon, e ɗum a jeyaaɗo. Honno, honno? Hakkunde ɓe jeyi, nanɓe ɗo jeyi fewndo ɗo, ɓe nanɓe ɗo jeyaa fewndo ɗo. Ko ɗum ɓe haali waɗde. Eyi, Jamil. Fayɓe ɗo ɓe yilti en ka yette so ɓe yette bari ɓen to. Ɗon ɗo ko ɓe lanndi ɗo ko jooni hakkunde finɗo tawi no inne mawɓe muɗum no jeyano. Finɗo tawi mawɓe muɗum no wiino no jeyno ɓee ɗo ko runde amen ni. Ko menen jeyno, ko mawɓe amen jeyno ɓe, mawɓe ɓe. Jooni fayda woni ko mawɓe ɓen. Ko honɗum ɓee ɗo haani waɗde? Mi yewti ɗum, mi yewtike nokkeeli bus. Ko ɓee ɗo haani waɗde? Ko moƴƴondirgol hakkunde maɓɓe. Ittugol tuundi ndin ka hunduko kiri. Wiinooɓe, wiiɓe, tawɓe mawɓe muɗum no jeynoo. Ɓe nodda ɓe no, "Hey, mawɓe amen ɓen, men, no men fini, men tawi non ko mawɓe amen ɓen jeyi mawɓe mon ɓen." Mo mawɓe mum jeyaa, haray kan kadi ko jeyaaɗo. Men liberi on. Si tawii kono Lislaamu wiirunoo non, mawɓe men hendori mawɓe mon, men rinɗini. Haala waalike. Finɓe tawi mawɓe muɗum no, mawɓe muɗum no jeyaa. Hiɓe anndi mawɓe maɓɓe no jeyanoo. No woodi jeyɓe mawɓe maɓɓe. Ko ɓuri moƴƴande ɓe? Wonaa wiigol menen no Nations Unies wii hannde kadi maccuɗo alaa. Mo fijiri ɗum Union Européenne e Union Africaine e CEDEAO e ɓee ɗoo ɓe waɗay mo ko o yejjitata. Ɓe acca ɗum fes. Ɓe ara ɓe tawa jeynooɓe mawɓe maɓɓe ɓe inna, "Hey, men anndaa ko honno, ko wonno hakkunde mawɓe ɓen kon." Ɓay pellet Lislaamu no jaɓi maccangaaku. No qirra, "Wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin, walaw a'jabakum." Jooni, min faala jonniton min hoore amen. Alaa e ndaarude ko feƴƴunoo. Kono tataw hara kono Lislaamu yamiri non mawɓe amen, mawɓe mon ɓen jeyirno mawɓe amen ɓen, tawa jaka haray ko men jeyaaɓe, men saloo. Haray hakkunde amen e Alla goɗɗum no nder ton. Jooni no men faala ɗum ɗon e laɓɓinen ɗum no libéré men. Ɓe na men libéré on, na haala lanni. Ko ɗum ɗo haani, ko ɗum ɗo ɓe haani waɗde. Yimɓe wuurduɓe ɓen, ko ɓen nafindirta, ko ɓen lorrindirta. Ɓeɗo no haani moƴƴondirde. Ko feƴƴinoo kon, Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun." Ɗum ɗon feƴƴiino, mawɓe ɓen ko waɗindirnoo ton, ko Allah ñaawoyta hakkunde maɓɓe ton. Enen en ñaawataake ɗum. Ko ɓe faggitinoo kon, ko hoore maɓɓe faggitaninoo. Enen kadi ko faggitiɗen kon, ko hoore men faggitani ɗen. En lanndotaake fii maɓɓe, lanndotaake fii meɗen. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Ɗum ɗon woni ko moƴƴi kon, yimɓe moƴƴonda. Ndaare Europe. So on jannge histoire Europe, alaa ko ɓe waɗindiraali. Alaa ko ɓe waɗindiraali. Yeeyindirgol, warindirgol, hollugol ɓeeɗa ngol leñol ɗa ko supérieur e hoore ngol ɗa, waggol royaume ji. Alaa ko ɓe waɗindiraali. Alaa. Yahayno haa tawa ɓeeɗa e ɓeeɗa jeyaaɗo e ngol leñol ɗa e jeyaaɗo e ngol leñol ɓe hawta ñaametee. Tawa oɗa no ɓurni yo ɓe hawtu ñaametee. No ɗuuɗi. Ko woni ton kon ɗuuɗi. Jooni ndaar Belgique. Hiɓe jogii parti, ɓe jogii ton nokkeeli ɗiɗi. Ko hay a iwayɗa tun araɗa annda serti. E nokkeeli ko hay otooje ɗen a tawa naɗe gootum. Hiɓe holli ɗon haa jooni ɓe gaynaali, ani supérieur yaagal ngal ɓeeɗa no ɓuri ɓeeɗa haa jooni ɗon. Kono ɓe waɗi loi waawɗo mottindirde ɓe. Ɓe ndaari ɗum fof, ɓe tawi ɗum ɗo marsintaa wi'ugol meɗen ɓuri on, ko menen woni ɓeeɗo, ko menen woni ɓeeɗo, menen iwdi kaari en, menen woni kaari en. Ɓe tawi ɗum ɗo marsataa fes. Ɓe itti ɗum ɗon fow. Ɓe inni, "Hey, neɗɗo on, ndaaren ko o waɗi kon, ko o bonni kon, o nanngitiri e ɗum, ko o moƴƴini kon, o yoɓee. Ta ndaaro couleur, ta ndaaro ko iwdi hombo, ko ƴiiƴan hombo." Ɓe marsini. Jooni, sinaa annduɗo piiji feƴƴunooɗi ɗin, a anndi, sa yahi ton a anndataa. Jooni ɓe waɗi Schengen, a yalta e pays, naata e pays, a anndataa, sinaa an yi'i plaque wal ngal. Haaju maɓɓe feewi. Ena ga sen jooɗi kono e wi'ugol ko feƴƴunoo, ko mawɓe ɓaawo waɗindirnoo, ko ɗum min kadi mi yottoto. Yottondirgol mulata. Parce que a yottoto hannde ɓay ko an waawi. Kono Allah jaɓataa lutta waawude. Ɗum ɗon Allah jaɓataa ɗum fes. Yahay haa ñande goo tawa an kadi ko a waawaaɗo. Mo wannoɗaa on, kanko kadi o inna, "Bon, c'est bon." O sikkuno, a sikkuno ɗo hewtataa. Kanko kadi o sikka ɗum lutta e juuɗe makko. O yottoo ɗon haa ñande goo waylitoo. On to nawi an kadi. Ko nii woni o liɓa, o liɓa, o liɓa, lannataa. Ko ɗum waɗi tertagol ɗon yarlondira fes. Uddita page keso, haray ko ɗum ɗon woni ko haani kon. En torki Allah no harrin e sawaba. Ɓeeɗo tun jooni nani haray. Kalas. Ii, ko ɗum wiɗen jooni, hay si ko rewo feƴƴa. E wi jooni wonɗo yaade jooni Labe. O ari haa Maamu, ko juma. O feppondiri tawi o nani ɓe noddina. O ina hey gaaren ɗo juulen nani. Ɓe gaari ɓe juuli. Ɓe baraaji juma. Ko woni si ɓe feƴƴi, est-ce que ɓe nanngitirte, ɓe winndante, on waɗi ko boni? Sanction. Ɗum sanction taake. Ɗon tigi yahi, o anniyaaki wonugol balɗe nayi. Ko balɗe ɗiɗi tun o anni wonugol. Juma tawi mo ɗon, o yewtu ko alkamisa, woni e juma e ase o artay. O yahi o juulo e juma o. Bal no woodi ɓe no waɗɗii mo goy. Bal ko ɗum ɗon ɓuri sellude, si on tigi wonay juma on taway mo ɗon himo e nokku nan ɗon hara no waɗɗi mo juulugol juma. Jazakumullahu khairan.